Je repense au chemin qu'on emprunte, aux rêves grands qu'on fait petits. Puis la vie reste plus grande que nous, plus surprenante. Son plan est plus vaste. Apprendre à se connaître, savoir quelle direction je veux prendre, c'est tout ce que je peux faire. Maintenir le cap et traverser l'existence avec mes petits outils du mieux possible. Le plus important, c'est pas la destination, c'est le chemin. Je peux pas anticiper la nature du trajet, du terrain, les déviations, les encombrements, les rencontres, la météo. En revanche, je peux accepter de chuter, de glisser, de ralentir, de prendre de la vitesse, de changer de direction, de laisser des passagers sur le bord de ma route, d'en prendre d'autres. Accepter l'imprévu, l'accident, les dérapages. Aujourd'hui, je suis assez fière de mon équipage, des passagers qui ont choisi ma compagnie. Et le paysage est assez joli. Pourtant, il y a eu des trous d'air, des crashs, des sauts dans le vide sans parachute. J'ai fait beaucoup de petits trajets où j'ai appris les turbulences et les atterrissages forcés. Moi qui m'imaginais voler sur des longs courriers. J'écoute pas toujours Théo, mon copilote, ma petite voix intérieure, mon instinct. Je le sous-estime. J'ai souvent l'impression qu'il est ivre et qu'il se fout de ma gueule. Il m'a fallu 4 ans pour convaincre mes parents que je voulais être comédienne et que c'était pas un caprice. 4 ans. Même quand Théo me soufflait le texte, je manquais de conviction. Mon impatience et ma détestation de l'immobilisme me précipitent dans le faire. Mais mon perfectionnisme et mon exigence me freinent et m'empêchent de considérer l'aboutissement. Alors pour éviter les stops, les arrêts ou les fins, je fais en sorte qu'il n'y en ait jamais. J'ai fait la fac en même temps que mon école de théâtre, au cas où ça marche pas. Après, j'ai monté mon école de théâtre en même temps que j'enseignais, au cas où ça marche toujours pas. Je me suis précipitée pour passer mon permis. C'était trop tôt et je l'ai eu au bout de la 4e fois. Problème de créneau. L'idée de me garer m'ennuie. J'avais pas révisé. Je préférais aller de l'avant. Je supporte pas les breaks, les segments, les pauses, les points fixes, les points finaux, les angles droits, les idées arrêtées et les gens convaincus. J'aime les voyages, les courses-poursuites, les balançoires. Quand ça flanche, flotte, se tord. J'aime les rondeurs, la souplesse, le mouvement, les points de suspension, les virgules, les énigmes, le brouillard, la pesanteur. Chercher l'équilibre. J'ai une empathie pour les humbles chercheurs, ceux qui doutent, qui hésitent et qui tremblent. J'apprécie les silences qui balbutient, qui racontent, pas ceux qui cloisonnent et empêchent. Je supporte plus les cases, les tiroirs, les classements par genre, forme ou idée, les pour ou contre, les avec ou sans. Je suis un vulnérable château fort, un pont-levis. Je passe du donjon aux oubliettes, douce captive ou amère princesse, chevaleresque cavalière ou mordante bouffonne du roi. Parfois assaillante, assaillie, je me retranche ou je m'expose. Je passe du carrosse à la citrouille pour créer de la nuance. J'aime pas les monochromes. Entre la pluie et le beau temps, toujours chercher l'arc-en-ciel. Le mien s'appelle New York. J-15, me perdre dans ses rues et ses mots. Est-ce que cette ville va m'aller comme un gant ? Elle va si bien aux autres. Je l'imagine immense, bavarde, étourdissante, hypnotique. Je la fantasme épicurienne et insatiable, effrontée, éclatante et passionnée. Je la voudrais humaine, dansante, tendre et audacieuse, insolente et fougueuse. À 43 ans, j'ai 4 ans. Je vais prendre l'avion avec mes meilleurs copains, manger des burgers américains, boire des coca géants, sentir que tout est possible, respirer Brooklyn, Manhattan, Harlem et Central Park, déambuler, voir des gratte-ciel, baragouiner un anglais très approximatif. A priori, c'est là que je devais être à ce moment-là. Après ça, aller de l'avant toujours. Les projets qui reprennent, Avignon qui se pointe, et puis l'été qui tend les bras, les copains qui prennent la main, les souvenirs qui continuent de se fabriquer et les promesses de bronzage. Une nouvelle vie dans ma vie.